Seneng banget nih, Lam. Iya dong. Besok gue mau dibeli mobil sama bos gue. Terus habis itu diajak jalan-jalan ke Singapura. Makan di hotel bintang. Sombong amat. Makanya lu kerja. Jangan kayak patung museum, lu ngejogrok aja di situ. Gua di SMS dapat mobil sama duit jutaan. Kagak pernah gua ambil. Bener tuh, Lim. Lu di SMS dapat mobil, lu kagak ambil. Bener, Kong. Saya balas saja. Saya tidak butuh mobil. Saya butuhnya pasangan hidup. Sudah lama saya menduda. Tolong kabari segera. Terima kasih. Begitu, Kong. Ntar kalau lu udah dapet bini, lu jaga dapet bini lu. Biar rezeki lu lancar. Rezeki laki itu diawali sama doanya bini. Berarti makin banyak bini, makin banyak yang doain dong, Kong. Au, lu itu mah. Salam. Lu udah mulai bohong ya. Bohong apaan sih, Kong? Bang Salim Kalino yang suka bohong. Kagak, ini mau udah kerjaan lu dah. Bukan siapa-siapa lagi. Mana berani saya, Kong. Ini ada buktinya. Sumpah, Kong, biar saya masuk surga dah biarin. Gue baca ini ya. AS Salam WRWB, maaf untuk saat ini kontrakan sudah dialihkan. Tolong transfer ke rekening sekian sekian sekian. Ngaku kagak lu?